hablamos acerca de bruxismo, causas, consecuencias y tratamiento. Estamos con nuestra invitada internacional desde Venezuela, la doctora Narelis Loreto. Ella es odontóloga, ortopedista funcional. Doctora, estamos hablando de todo lo que puede causar el bruxismo, el rechinar de los dientes. Hay algunas otras consecuencias, porque he visto pacientes que le duele mucho la cabeza. Sí, los cuadros migrañosos son muy recurrentes, fíjate. Yo aplico terapia neural, no sé si en República Dominicana es común la neuroterapia. Es realmente es un tratamiento para el sistema nervioso. Y hay pacientes con bruxismo que pueden desencadenar lo que es la parálisis facial y la parestesia. Esa es una de las grandes consecuencias porque en este caso, obviamente, hay neurales del trigémino. Por aquí es donde empieza, con neurales del trigémino. Es que siento un entumecimiento en el lado de la cara, dolor, presión en el ojo, un latigazo en el cuello, dolor en la cara. Y esto a la larga se genera porque cuando apretamos los dientes, como te comenté, que son casi 400, media tonelada de fuerza, estamos generando presión en el paquete vasculo nervioso. ¿Qué quiere decir eso en español? Usted está comprimiendo el nervio trigémino, que es el nervio oftálmico, maxilar y mandibular. Y esos tres nervios se dividen en sensitivos, su finalidad es generar esa sensibilidad, esa percepción en el tacto. Y también está en los nervios motores, que es el ocular, obviamente el oftálmico, y el nervio mandibular es motor. Y por eso es que con la agrupación de los músculos faciales se genera esos espasmos de la hemicara. Es muy común cuando el paciente puede notar que tiene un párpado más bajo que el otro y eso se llama ptosis palpebral. Y ahí es donde tiene que tener mucho cuidado. El motivo de consulta es cuando el paciente va realmente es porque ya ha pasado por otorrino, no le han conseguido nada en el oído, dolor en el oído, ha ido al neurólogo y obviamente el neurólogo tiene un protocolo a seguir en cuanto al abordaje de la neuralgia del trigémino, que es cuando indica lo que es medicación para dolor idiopático. Pero ¿qué pasa con estas medicaciones? Pueden realmente sacar pues empieza a adormecer mucho el paciente. Y hay pacientes que no pueden ser tan farmacodependientes. Realmente su estilo de vida cambia. Y es aquí donde existen terapias complementarias que obviamente, como lo dice en su nombre, complementan el diagnóstico, complementan el tratamiento, como lo es la medicina china y la terapia neural, que estos son tratamientos un poco más llevados a lo que es el estilo de vida, donde el paciente no está totalmente dopado, como lo que es cuando se trata con la neuralgia del trigémino con carbamazepina, por ejemplo, que es un anticonvulsionante. Y es aquí donde, después de pasar por una serie de estudios, después de verificar si el origen de esa neuralgia del trigémino es netamente odontológica a nivel funcional, entonces se puede trabajar de distintas maneras. Desde un dispositivo ortopédico, desde remitir a un fisioterapeuta, porque obviamente el músculo vence al esqueleto. Y viéndonos desde este punto de vista que el músculo vence al esqueleto, el dolor de espalda es otra consecuencia. El dolor lumbar también, la cervicalgia es otra consecuencia. Y el paciente, y es aquí cuando el fisioterapéutica a nivel de teórico dice, ¿qué fue primero? ¿El huevo o la gallina? Hola. ¿Qué fue primero? ¿El bruxismo o la lumbalgia? ¿La cervicalgia o el bruxismo? Y es aquí donde el músculo vence al esqueleto y debemos ver un poquito más allá de los dientes, integrar las otras especialidades y obviamente tratarlo de manera distinta. Fíjate que el año pasado, en pandemia, y todavía en pandemia,
A mí se me asentó el bruxismo, yo también aprieto los dientes, pero obviamente yo me casé con mi aparato de ortopedia, que por cierto les invito a los que nos están escuchando a ir a mi canal YouTube y googlear o buscar el video qué son los aparatos de ortopedia. Ujú. Y allí pueden ver extensamente qué son y cómo son. Bueno, fíjate que en este caso yo fui a rehabilitación con fisioterapia porque no aguantaba la lumbalgia, o sea, no la aguantaba. Y en este caso inicié casualmente hace 2 semanas natación. Dije, no, yo prefiero hacer natación, tengo ya más de 4 años haciendo yoga. Obviamente cuando entró la pandemia lo tuve que detener porque hasta que no me vacunara no iba a estar en un shala encerradita, ¿no? Ujú. Pero es esto donde el estilo de vida te cambia, la forma de ver tu cuerpo te cambia y es retomar, es ese amor propio donde tienes que enfocarte, relajarte, buscar herramientas, desde la meditación hasta la natación. Y Doctora, dígame, disculpe, que nos escriben aquí desde Panamá ajá, que durante la pandemia ella sufrió de bruxismo y se fracturó un diente. Para ujú. llegar a fracturarse un diente, primero llegamos por el desgaste. Podemos, Hay un proceso, hay sí. un proceso, primero el desgaste, luego la sensibilidad para llegar a la fractura. Fíjate, antes que haya el desgaste, ya tú puedes verte en un espejito y te ves unas pequeñas rayitas. Esas rayitas que te puedes ver en los dientes son microfracturas del esmalte. Esas microfracturas generan sensibilidad, puede ser el frío, el calor, a las bebidas ácidas, al chocolate, a las bebidas, a los alimentos dulces, ¿sí? Y te das cuenta, oye, tengo una sensibilidad, pero tú te ves en el espejo y puedes verte fácilmente una fisura. Y luego de eso, la fisura, que es una microfractura donde no hay separación de los fragmentos, ¡pum!, llega la fractura, la división de los fragmentos. Entonces, es todo un proceso. Usualmente eso se puede apreciar en los dientes anteriores, ya sea arriba, abajo, los incisivos, los caninos, los premolares. Los dientes más vulnerables, le puedes preguntar a esta persona cuál fue el dientito que se partió y te aseguro que pudo haber sido un premolar, porque son los dientes más frágiles que nosotros podemos tener. El esmalte es más delgado, son más cortos. O sea, no es un diente ni es un molar, es un premolar. Ok, doctora, hablamos de tantos puntos importantes, lo que es el desgaste, la sensibilidad, la fractura, el dolor de la mandíbula, dolor de cabeza. Wow, son tantas cosas que yo sé que ahora mismo están diciendo, pero a mí me está pasando esto. Entonces, vamos a dar las herramientas a las personas que nos están oyendo. ¿Cada qué tiempo debemos de visitar al odontólogo para, si tenemos un dolor de lumbar, un dolor de cabeza, en vez de ir primero al neurólogo, ir a algo tan sencillo que debemos de visitar a nuestro odontólogo? Sí, de hecho, es el deber ser. Fíjate que cuando el odontólogo no encuentra el motivo, puede remitir al neurólogo para descartar si la neuralgia del trigémino, ese dolor orofacial, tenga que ver o esté asociado a un problema vascular. Es distinto. Entonces, es aquí donde uno no suprime al otro. Primera opción, odontólogo. Segunda opción, este odontólogo debe estar instruido de trabajar en manera de equipo multidisciplinario, porque muchos odontólogos no lo ven así. Muchos odontólogos se quedan con la información de instalar un dispositivo intrabucal y ya, y no remite, cuando realmente debe remitir para descartar otras patologías asociadas. Entonces, odontólogo, ¿Cada otor cuánto, cada cuánto debemos de visitarlo? debería ser cada 6 meses. Ok. Este es el deber ser, porque recuerda cuando inició el programa hablamos de la movilidad dentaria. Si Ujú. un paciente tiene una periodontitis, debería ir cada 3 meses al odontólogo.
para hacer una reevaluación. Es una conducta distinta. Al igual, si la madre es una madre gestante o lactante, debería ir cada 3 o 6 meses al odontólogo, porque estos cambios hormonales hay una predisposición, obviamente, de patologías bucales, que eso después lo hablamos en otro programa. Ahora, otorrino, el segundo paso, y fisioterapeuta. Fisiatra, fisioterapeuta. El fisiatra es quien va a indicar cuál va a ser el tratamiento y se lo indica al fisioterapeuta. Pero entonces, odontólogo cada 6 meses, otorrino que haga una reevaluación y el fisiatra. Esas son las indicaciones para poder trabajar. De hecho, yo tengo obviamente mi otorrino, tengo mi fisiatra, siempre están de la mano y con estudios en la mano. Excelente, excelente. ¿Cuál sería el tratamiento de las personas con bruxismo, tanto adultos como niños? Bueno, ¿cómo lo manejo yo? Ok. Ortopedia funcional, terapia neural para el dolor, acupuntura para las emociones, remito al psicólogo, porque obviamente es el que te va a dar la manera de gestionar tus emociones o alguna circunstancia en casa. Porque vamos a estar claros, o sea, durante la pandemia hubo una explosión de emociones, el estar encerrado, el no saber cómo manejar las tareas en casa, las tareas del colegio. Las mamás no pueden ser maestras. Las maestras son maestras en ese punto de vista. O sea, no podemos sobrecargar, tendríamos que nosotros estudiar pedagogía. O sea, es un tema, podemos aliviar, enseñar, pero yo lo digo porque muchas colegas dicen, no, es que no puedo pasar consulta, tengo que estar online con el niño en casa. 24/7. ¿Quién se queda con el niño? ¿Y cómo trabajo? ¿Y cómo produzco? ¿Y la espalda? Es un tema. Es allí, entonces debemos remitir al psicólogo para que le dé herramientas y obviamente trabajar en equipo con el fisioterapeuta. En casa podemos hacer lo que son las prácticas de masajes orofaciales, que te puedes dar en forma circular, la cara, en lo que es el músculo macetero, de hecho estoy aquí haciéndolo. Puedes liberar con los pulgares esta área, ¿ok? Como o sea, esos sí, masajitos como que me están dando sueño, qué esos ricura. masajitos. De hecho, existe un rodillito Ay, que es sí, yo lo había de visto. piedra jade o de cuarzo, que te lo puedes pasar en el contorno de la cara, te lo puedes pasar en lo que es la comisura labial y vas de esta forma, circular, en forma circular lo que es el músculo temporal o esta área de la ceja y vas, obviamente. Y por supuesto, la postura de cómo te sientas. Hay pacientes que están con el teléfono, así. Cuando tú inclinas la cara hacia adelante, hacia abajo, proyectándola hacia adelante, son 20 kilogramos que recibe tu cráneo, o sea, el peso de tu cráneo se convierte en 20 kilogramos y la cervical va a recibir ese peso. Y es allí donde nosotros la tecnología también nos ha dado como ese pequeño impulso para que, oye, va a aparecer esto. Y es allí donde debemos bajar un poco a las tablets, a la pantalla y trabajar más bien. Si tienes un teléfono, agarra y se compra o se adquiere el dispositivo que es para hacer los live, Ajá. obviamente, y le colocas el teléfono de forma vertical en vez de horizontal. Eso es una de las formas que también podemos atenuar esa postura y esa carga del cráneo hacia la cervical, que nos puede ayudar un poco. Perfecto. Estamos con nuestra invitada internacional desde Venezuela, la doctora Narelis Loreto. Ella es odontóloga, ortopedista funcional. Sigan su cuenta de Instagram como @dra.narelisloreto. También sigan su canal de YouTube. Vámonos, doctora, a preguntas y respuestas. Vámonos a Ok. preguntas y respuestas. Vamos a hacerlo más breve porque nos queda
solamente 5 minutos. Así que recuerden que este programa usted lo podrá ver en nuestro canal de YouTube de Madre Paso a Paso, así que los invitamos a que se suscriban a nuestro canal de YouTube Madre Paso a Paso y luego le das a la campanita. Nos vamos con la primera pregunta, doctora. Dice, a mi hija de 17 años le está creciendo para arriba el diente y le está formando una bolita debajo de la lengua. Ah, ¿Será que es un diente de abajo? Tiene que ser. sí, debe ser de abajo, porque si la bolita le está sí, exactamente. Exacto. Yo estaba arriba, ahora por abajo. Bueno, en este caso, sí, vuélveme a decir, le está erupcionando Está erupcionando. un diente, ¿y dónde tiene la bolita? ¿Arriba o abajo? Pero tiene 17 años. Bueno, allí tiene que ver, bueno, hay casos de casos. Tiene que ver si eso es un acceso, si es un diente supernumerario, porque existen dientes que son de más, están de más. Pueden ser supernumerarios. Puede ser que esté asociado a eso. O simplemente confunde que es un diente y sea un acceso en proceso. Ok. O puede ser también, hay que ver si es un mucoceles, o sea, hay que ver realmente, decir estas informaciones. De hecho, yo paso consultas online en todo el mundo, por la lactancia materna, por la parte odontológica, las emergencias. Si ustedes necesitan asesoría por esto del bruxismo, se puede hacer y remitir. Tengo un equipo de otorrinos en República Dominicana donde ustedes pueden ir haciendo previamente la consulta online. Fíjese, en este caso hay muchas patologías intraorales que pueden afectar no solo a los dientes, sino el tejido mucoso, y es aquí donde nosotros debemos verlo, ¿no? A través de las consultas online, ustedes hacen fotografías intraorales, yo los voy haciendo esa guía, hacemos esto aquí como un programa, a través del programa Zoom, una videollamada, y podemos dar un diagnóstico. Pero es importante que puede ser, cualquier cosa puede ser a tu niña, a tu chica de 16 años de edad. Puede ser desde una erupción de un supernumerario hasta un acceso o un mucocele, pero hay que verlo. Sí. Hay otra pregunta, dice, mi hijo tiene 7 años, pero los dientes debajo le salieron muy detrás. Esto es muy típico de una erupción ectópica. Cuando el diente no está en su lugar, eso se llama erupción ectópica. Y una de las consecuencias es porque no tenemos suficiente espacio y ocurre el apiñamiento. Ese suficiente espacio debe abordarse, insuficiente espacio, debe abordarse con aparatología, ya sea con ortopedia maxilar, ortopedia funcional, ortodoncista. El deber ser es que, fíjense, no se coloca brackets en esa edad. Todavía está en una edad de desarrollo y crecimiento y se utilizan aparatos removibles que acompañan el crecimiento, que acompañan la función de la lengua y de esa forma genera como consecuencia, como resultado, una expansión de los maxilares. Yo te invito más bien que acudas inmediatamente al odontopediatra y de esa forma hagan un plan de tratamiento y de esa forma se vea cuál es el aparato que realmente le pueda funcionar. Doctora, llegamos al final del programa. Dios mío. Hablamos de todo. De todo, lo bueno, exactamente. Eso fue lo bueno, que hablamos de todo y las personas ahora tomar conciencia de que deben de visitar su odontólogo. Señores, no dejen de hacerlo y también, por favor, seamos nosotros el ejemplo para nuestros hijos de visitar al odontólogo, de ir contentos al odontólogo, no con el miedo que tienen muchos niños o que nosotros como padres infundimos de que si te portas mal te voy a llevar al odontólogo. No, Sí, cuidado no con se este. Que si cuidamos nuestra bella sonrisa, ya ustedes saben que todo está conectado. Así que a visitar a nuestro odontólogo. Doctora, muchísimas gracias. Me encantó estar con usted en este programa. Y bueno, vamos a hacer muchos más. Así que mil gracias.
Bueno, gracias a ustedes por la invitación y cualquier cosa, ya saben dónde encontrarme en el Instagram y en mi canal YouTube. Ustedes googlean doctora Anaís Loreto y salen todas mis redes. No hay pele. A ustedes muchísimas gracias. Nos encontramos.